Et je remercie Caroline nous a accueillis dans la galerie La Chronique, qui a bien voulu donc, vous inviter à vous lire nos textes. Nous allons vous faire une lecture du texte de Laure Gauthier. Eh bien, on alternera. Donc, le premier texte sera extrait d'un livre que j'ai édité il y a quelques années qui s'appelle Rapt. Puis, Laure, ensuite. On passera ensuite à un deuxième texte qui s'appelle Caspar de Pierre, qui sort dans 3 semaines à la lettre volée. Voilà. On va commencer par ça. Il y en a d'autres, mais on commencera par ces extraits. On commence donc par ces deux premiers textes. À voix alternativement, mais aussi à 2 voix systématiquement. Donc nous intervenons dans nos textes mutuels. Ce n'est pas simplement qu'on distribue la voix. Bonjour Jean-Marc. C'est bien fait, pas des Tout seul, sans cesse, apprendre, tes jambes se balancent au rythme des presque vagues qui s'éloignent. Et que font miroiter la chaleur et le vent de sud-est. Tu as l'air d'un Moïse. La ville t'enveloppe. Tout Tout seul. seul, sans cesse, apprendre à ne pas te laisser aveugler par ce mot Sternwürfel. Parmi toutes ces étoiles qui servent de lumière, tu veux distinguer celle qui éclaire vraiment. et la prouesse technique n'est pas le feu qui civilise. Tout seul, sans cesse apprendre à ne pas confondre les actions et les prières, la loi de tous et le rituel. ou la folie sur le pavé. L'improvisateur, un Wannsee, se dégage des thèmes. Leur inconnu se soulève. Les idées viennent en jouant sur le trottoir. Le beurre est son modèle. Il semble que ces notes dansent. Son corps ductile échappe à l'affectation. Sa connaissance efface les faux semblants. Des certitudes. Spontanée, elle devient La souple danse d'une marionnette. L'improvisateur fut retrouvé mort à Wannsee. Son arme entre lui. Et une femme qui de toutes les façons devait mourir. Il s'était donné rendez-vous au plus loin de ces images détachées. Tromper le peuple qui, au service du Moloch, a oublié la civilisation, qui s'est laissé utiliser pour n'importe quelle infamie. Tromper ce peuple Se réveille au travail salarié et à la domination de classe doit se substituer le travail coopérateur. J'en inventerai la voix, l'écho luminescent. Un coup de crosse, à la tête, une balle, à bout, portant. Et chaque 2e dimanche de janvier, une rose suit le courant du canal. Elle travaille dans les ruines. Elle ramasse les gravats. Les murs tombés du monde, sous leurs pieds en équilibre, dans leurs mains pliées, écrasées. Elles rebâtissent un nom de plaques rouillées. À leur corps calmé. Frêle nœud durci. C'est le diable qu'elle monte au nord de la forêt. Dans leur Trachée
d'éteindre. Les fenêtres ironiques enterrent l'air pour mieux respirer. Elle regarde qui? La vitre coupe son front. Il y a Belmondo en casquette sur la couverture du Filmspiegel. Elle n'est plus à... L'Interhotel Panorama. Le fils l'enlace alors sa cuisse appuyée contre la portière IEB Art 26, prêt à partir, sa montre. Et rangée. Maintenant, le verre est rayé, les photos en vrac plus tard, tout sera recyclé, sans mémoire, les yeux lavés. Elle regarde qui, tandis que ses mains glissent. Vers Getzmannstraße, les talons des Berlinoises s'éloignent et forment l'écho de D. Je repense à ce mot Sternwürfel dans le poème de Celan, Totenauberg. Sur le pavé, plus loin, la descente des livres de photos s'ouvre sur le trottoir qui pose avec cette femme près du lac. D'où viennent ces images détachées avec leurs dents de papier sous les doigts? J'en inventerais la mémoire, les vies, j'aurais traversé la Spree, alors l'odeur fade du canal de lourdes plaques brouillées dévie son cours lent, alors que, plus loin, une grande pipe d'éteinte, un chouka espion que je fais apparaître derrière mes yeux lavés, surveille l'ensemble, c'est-à-dire nous qui retournons. Vers Getzmannstraße, les talons des Berlinois s'éloignent et forment l'écho de Sans Je cesse. repense à ce mot Sternwürfel dans le poème de Celan Totenauberg, sur le pavé plus loin. Dans la descente, les livres de photos s'ouvrent sur le trottoir. Qui pose avec cette femme près du lac? D'où viennent ces images détachées avec leurs dents de papier sans sous les cesse. doigts? J'en inventerais la Apprendre à ne mémoire, pas les vies, j'aurais traversé la Spree. Les Alors actions l'odeur fade du et les canal, de prières, lourdes plaques la loi de dévie tous son cours et le lent, rituel alors que de la plus folie loin, sur avec le une pavé. grande pie d'éteinte, un chouka espion Elle regarde que je fais apparaître derrière mes la yeux, vitre coupe lavé, son front. surveille l'ensemble. Sur la couverture nous du qui Filmspiegel, retournons. elle n'est plus. Le fils l'enlace alors. Vers Getzmannstraße, les talons des Elle Berlinoises travaille dans les s'éloignent rues. et forme l'écho de D. Elle ramasse Je les repense à gravats. ce mot Sternwürfel dans le poème de Celan Totenauberg. Ce peuple se réveille au travail salarié et à la domination. Les livres de photos J'en inventerai la voix. s'ouvrent sur le trottoir. L'écho Pose avec luminescent. cette femme. On va lire maintenant un extrait de Caspar. Un petit mot avant Oui. on va faire un petit mot. Donc Caspar de Pierre, c'est d'après Caspar Hauser, c'est une relecture. Alors, ai-je réussi ou pas, cette question se posera, de revenir à cette idée qu'à 1800 commence beaucoup de choses dont on est encore que de la comète. C'est pas très flatteur de le dire ainsi. Et donc Caspar n'arrive pas, il est entre son cachot et la ville de Nuremberg. Il est pour moi le premier fait divers, enfin, ce qui nous arrive, à savoir la fait diversification du langage et la grottitrisation de la société. Il en est une image au début de cette modernité, et je le laisse tituber, une espèce de mouvement d'écrire. Il n'y a pas de jeu, donc il y a des silences, des j'ai ou entre je et il. Je le traite comme un enfant placard qu'il était. Je ne dis pas prier pour nous, pauvre Caspar, comme a dit Verlaine. Françoise Dolto, que j'aime beaucoup au demeurant, l'appelait évadé au cœur pur. Donc il y a eu beaucoup d'idéalisation de Caspar Hauser. C'est une tentative aussi de dire qu'il est peut-être mort de ne pas avoir assez de mots, vu qu'on a toujours dit l'ensemble des livres sur Caspar Hauser considère souvent Nuremberg, et on montre comment on lui a imprimé des mots. Il y a souvent une idéalisation du cachot, de ce qu'il a vécu, comme très poétique, et mon texte montre plutôt qu'il est mort de c'est un luxe poétique de vouloir idéaliser cet enfant placard, et donc c'est revenir à ce mouvement, une espèce d'autoréflexion, une espèce de titubation et d'avancée du langage, par-delà le poème qui va par-delà la page. Et
courus nus d'automne vers les maisons basses. Avec la lourdeur du gravier et mes semelles de peau, ce chemin vers Rien de le certain. certain qui se brise en bruissement Bruissement rance, pas En même bruissement une ronce. ronce connue, Ni ni le le terme. terme est caché. Donc, Donc, mon visage en terre, en terre. apaisé à la douceur de la motte, son odeur, L'odeur. et Que faire que faire du dédale de l'air? Le Bon, le Poumon. poumon ne sait que le tournoiement, tendu au monde, est louché vers le soleil là-bas et titubé Plus plus loin. loin, blanc d'absence et Et sans question. Et Et jamais jamais d'exclamation en moi, pas d'étonnement, ni même un trait, ni le point. ni le point. Les orteils cramponnés Cramponnés sur les mottes inconnues. Inconnu. Je cours tronqué vers les champs, toujours à nouveau de tournesol. Tournesol. Des larmes perdues qui pourraient s'étouffer sous le menton. Si j'avais un jabot, ma tête est L'estomac. l'estomac d'une poule. Chaque image vient que doit digérer, concasser Chaque image. en dedans la poche. Sourde éloquence d'une tête pleine d'air et de bruit de bris. Au rythme des images qui s'arrêtent De verre. de De verre verre. en moi. De verre. Mais pourquoi la chronique ne raconte-t-elle pas que me suis perdue dans le jaune? Et qu'alors, le genou Le Posé. genou posé. devant la première fleur. Moi qui allais découvrir les nuages et les cris À la même à la même seconde, seconde. ce que me dit l'évasement du souvenir, entendit le papier se froisser Froissé. à la lettre illisible que je devais tracer soudain et qui signifia bientôt Je- marcher. Tracé. En sortant, me souvenez des nuages comme l'aveugle se figure le cercle. Et En sortant, là, me souvenez des nuages parmi les comme hauts, l'aveugle se figure Femme. le cercle. En sortant, me ferait me souvenez des nuages un passage comme l'aveugle se figure à le hauteur cercle. d'épaule. En sortant, Et voit le phototrope Les nuages. s'incliner ramé. comme Pas. l'aveugle se figure le cercle. En Et sortant, plus me souvenez je des nuages marche, comme l'aveugle se figure plus le les cercle. soleils devenaient En lourds sortant, et me souvenez Moi. des nuages comme l'aveugle se Arrivé figure le donc cercle. au pays. En Capitulé, sortant, la me souvenez des terre nuages comme l'aveugle me donnait se figure froid sous les ongles, le mais cercle. plantes En usées, sortant, un me peu souvenez des nuages rouges, déjà doux. dans une douleur sourde-muette, on m'a dit de marcher sans mots, Dans une douleur, sans désir, outre à la vie. On va me remplir là-bas, des copeaux de tous les ébréchés. suis ballant On m'a dit et avance dans un élan de pétrifié, marcher vacciné, vive le 19e siècle, de sans la désir. terre presque trop meuble et de ces taupes qui ne sortiront peut-être plus Et l'herbe de si ce terme que n'apprendrait que d'un livre, et l'herbe si fraîche au printemps. j'avance. Suis sorti du trou, comme l'on reviendrait à la vie. Raconte-t-on sa lapidation? Émergence de dessous la pierre. Pour quelle voix? Les vers de l'enfant placard sont dans la terre. La ville s'est secouée d'un spasme eugénique. Quelle voix Le bel héritier du duché de Bade, ma peau si douce, mes Émergence. yeux si bleus, mon innocence, écriviez-vous, ou l'affreux usurpateur, que de grandeur La peau si vous me douce, traitez. les yeux si Mais toi, l'enfant Mon cochon, innocence. on savait d'où tu venais, du ventre de la paysanne qui le soir jouissait en fermant ses volets, de te savoir parmi les bêtes dans la fange. Moins bleu ton mystère, alors émergence. toutes les feuilles blanches disparaissent de ta bouche cousue d'angoisse, brasier à quatre pattes qui les voyait de dessous la porte de gros bois. Pouvais-tu imaginer que tu venais d'eux
Et chez moi, l'entame n'est pas avenir joyeux, promesse de satiété. Il traîne aujourd'hui en mode futur, antérieur. Et marche avec un vague espoir de clairière, comme l'on s'enfonce dans le lac noir d'une montagne imaginée. Je attrape des images au vol comme ils étouffent les papillons et tiens ma tristesse en bandoulière. Même des pierres, ignorer le nom, et tout vu là pour la première fois. Que de feuilles il y avait soudain, et tous ces vents qui bruissèrent alors entre mes silences, moi qui n'ai vu que murs et portes, sans savoir que les uns retiennent et l'autre ouvrent, sans les trouver. L'humidité m'a reconnu facilement. L'agonie du réveil, l'impossible souvenir du gouffre premier, le premier cri du matin, l'absence de caresse, vague de manque, tête brumisée d'absence, d'où aurait appris que la souffrance se jette vers, que la douleur a une direction, aucun animal de ma taille ne passe à l'horizon et n'en déduit rien, jamais. Et la caresse de mes rubans qui acheraient la journée, traits de pied, ont strié la poussière de la cache. Encore mouillé de murmures, sans qu'il n'ait fallu se lever. Alors que les questions n'étaient que des trous blancs de pied qui n'ont cessé de remplir mon silence. Avait recouvert tous les bruissements de feuilles, tous les pas, aucune étreinte, les pierres, même elles, se sont retournées à moi et n'auront plus jamais la force d'accueillir un enfant. C'est intenable, pensait-elle. Et ignore forcément tout du mausolée de verre qu'on va dresser toujours à nouveau et l'on s'agenouillera éloquent et mélancolique devant les taches dans mes phrases à venir. Muré égale sans expérience égale cœur pur égale verbe premier égale poésie. Et construit avec mes tuteurs mes premiers souvenirs, effet album, fabriqué à mon corps défendant une chronologie. Sans fracas, s'envole la maison des silences. Tout me laisse à présent loin des pierres qui me regardent et vacillent à la vie, et tous ces yeux en la ville qui m'attend et l'écume de ces pourquoi. Tourne un peu les pages. Il y a encore un petit bout. Hein. Oui. Tout petit bout. Elle me dit: j'aime entendre le voile des sons, voilà. La vaisselle entrechoquée dans la vasque, les bruits de l'huile se détachent qui se défont sous l'eau. Reconnaître les motifs de porcelaine à la texture des gouttes. Me dit qu'elle a fait digue dans la nuit. Ses parents, la bonne, le broc et puis l'eau. Elle s'est endormie au creux de leur son. Et je connais désormais le mot chance. Première trappe. Nouvelle souffrance d'un pompon de la vie que n'ai jamais su attraper. Cramponné à la terre. Jamais les bras au ciel, mais c'est bien un seul tour de manège. Lui parler du silence des pierres. Silence. Écrit. J'ai toujours été content et satisfait jusqu'à ce que l'homme vienne et m'apprenne à imiter. Mais je ne savais pas ce que j'avais écrit. Et cette phrase, les poètes la croient plus que toutes les autres. Quelle merveille que l'énoncé dégoulinant d'ingénuité de l'enfant battu qui pleure le rassurant claquement du fouet, comme le placard était doux qui empêchait les horribles sons de la vie. Infance égale nature. Empêcher les horribles sons de la vie. Avez-vous vu des taureaux confiner le bœuf dans une mare, le noyer juste un peu
L'empêcher de sortir, oui. L'empêcher de sortir, J'ai oui, j'ai vu vu. le cadavre de lièvre à demi mangé par le père, L'empêcher de certes, sortir, le noyer juste un peu. mais des lapins enfermés Des lapins dans enfermés, le à demi terre mangés par le père. jusqu'à l'âge adulte. Jusqu'à l'âge adulte. Bon, vous écoutez la poésie de l'enfant placard. Maintenant, nous allons lire un extrait d'un livre au titre long, dont je ne me souviens plus jamais. L'avion et la mer se mêlent au son d'une trompette sans lèvres. Et nous allons lire un extrait d'une complainte qui est double, qui se positionne sur 2 pages et qui, à l'origine, donc, trouve son origine dans la lecture d'un texte de Clément Marot. Il s'appelle « La complainte du baron de Maleville, parisien », qui, avec l'auteur, servit jadis de secrétaire, Marguerite de France, sœur unique du roi, et fut tuée des Turcs à Barout, pour servir en dialogue au poème de François. C'est toi qui commence. Tu peux lire à côté de complainte. En même temps. Ouais. Tu peux lire maintenant, puisque je viens de le lire. Oui, oui. Complainte d'une personne proche aux multiples visages, sans nom, mais c'est le nôtre, aux éléments, à la mort, pour servir en dialogue au poème de Clément. À la terre. Ô terre basse, où l'homme se conduit, réponds hélas à ma demande triste. Où est le corps que tu avais produit, dont le départ me tourmente et contriste? À la terre. Où est ce corps, ô terre, a-t-il rejoint tous ceux qui, d'hier, de toujours, t'amende, te réitèrent? En cendres, il retombe. aujourd'hui. Ces paroles Est-ce cette poudre, serrées, ces gestes, cette poussière, compacts? on dirait sur la plage la neige hésitante d'un mois de mai. Sur le sable sale, Rien ne s'écrit. à la mer. Ô cruauté de impétueuses vagues, mer variable, où toute crainte abonde, cause mouvant, dont trop cruelles dagues l'ont fait périr de mort tant furibonde. Où, tant il est à présent regretté. À la mer. Tu l'as portée, elle, Lui, d'une côte à l'autre, d'une langue, à un autre, pays, sa mémoire, elle s'est confiée à tes courants, à tes lueurs faussement maternelles, aux anciennes de tes vents. et toi, Tu l'as portée, elle, lui, tu l'as portée d'une côte à un réveil muet, drossé contre les rochers. signe sombre sans plus de Non, et dire qu'il s'était aimé. Lampedusa. À nature. Hélas, nature, où est la bonne grâce dont tu le fis luire par ses effets? Formé, lavé, beau, de corps et de face, danser, savait avec et sans sonnette. Las, aurait-il à ce dernière danse? À nature. Était-ce le serpent qui brûlait ses pas, la poussière crépitée, le poids embusqué de leurs yeux laconiques prédateurs? Ou Recouvrer sa respiration, la pénétrer, la retournait comme une peau. danser veut dire peut-être Traversée, sa pensée, c'était un air tendu vers l'autre mur, en face. à l'abri. Nature, tu avais fait son corps souple. Un câble électrique tombé, l'hameçonne. Il le ramène en le faisant Tourner, glisser, face trouée. Qui ne verra plus les feuilles des arbres couler
sur le Tigre et l'Euphrate. À la mort. Là serait-il la dernière danse où toi, la mort, lui a fait, sans soulasse, faire faux pas et mortelle cadence, sous du rebec sonnant le grand hélas. À la mort. Tu l'as conduit, toi, sur le mur peint depuis des siècles. Il était là, sans le savoir. Tu as dessiné ses gestes, ses mouvements, tu l'as entraîné dans le vif d'un bal où son visage se révélait à mesure que je le voyais. Ne plus tenir nos mains, seulement sa corde. Marot conclut. La terre dit qu'à bon droit peut reprendre ce qu'elle a fait, quoi qu'on ait desservi. La mer Prière de François. répond. Quelle réponse attendre? Votre voix, dans ma voix, a pris le vieux mot d'espérance. Contre votre silence, le livre ouvert recommence à chaque fois. Prière de François. Quelle réponse attendre? Votre voix, dans ma voix, a pris le vieux mot d'espérance. Contre votre silence, le livre ouvert recommence à chaque fois. C'est quoi Alors, c'est le seul poème en sens strict qui est sur une ou deux pages, parce que je crois que pratiquement ni l'un ni l'autre on n'écrit pas dans le format de la page, on écrit par les pages, quelque chose qu'on considère quand même comme de la poésie, mais ça on ne peut pas se discuter là-dessus. Et donc ça c'est le seul qui correspondrait à peu près à ce qu'on appelle en général un poème, qui est donc publié dans Ma Veille Heureuse, et qui, c'est pour deux voix, je montre grosso modo sans divulguer quelque chose, donc il est sur deux colonnes, et il y a des lignes de tension entre les deux. C'est le regard et être regardé par l'art. Donc c'est effectivement femme en situation qui va mourir, dont les yeux regardent les statues grecques qui la regardent. Et c'est ce regard, être accepté d'être regardé par l'art, qui fait une zone de turbulence au milieu du poème. Et ce poème a été mis en musique par le compositeur Fabien Lévy. Ça a été créé à Parme puis en Allemagne. Donc ça a été refait. Donc là, on va essayer ensemble de les voix que j'entendais. Ça a été traduit en musique ensuite. Mais pour l'instant, c'est le deux. Voilà. Chacun dans un côté de la page. Donc le titre, c'est Nun habe ich nichts mehr. Maintenant, je n'ai plus rien, qui est une des citations de la reine Maria Stuart dans la pièce de Schelin. Au moment de se démunir, ça avait été demandé par Fabien Lévy que je fasse quelque chose sur Schelin. J'avais dit que je ne pouvais rien faire sur la poésie de Schelin, que je ne trouvais pas poétique, mais que je trouvais en revanche poétique c'est drame. Et que ce moment où la reine Maria Stuart est dans le dénuement, j'ai retiré la dimension transcendante, mais j'ai gardé, je trouvais que c'était une période où on peut être dans le dénuement, ce qui peut arriver de regarder la mort en face, et dans ce moment de dénuement, donc c'est ça, c'est dans un moment de dénuement, ça raconte ce moment où elle accepte de mourir. Visage de ronce, le mien, beaux yeux sur ma tête glabre. Je reste de marbre devant vos peurs de moi, mais de lumière devant les bronzes. Va, quand tu sombres, vers les cuivres, verts de lumière, retordre la tôle soufre de mon cœur chauve. Suis aux iris de toi qui regarde avide ma surface. Mais je remplacerai ton indifférence blanche par l'image de vos bustes verts. Au moment où mes yeux brûleront, je porterai le miroir sur une tortue de bronze. Mon corps creux de toi n'est rien. Contre ta courbe cnide, ton ventre blanc, au nombril sans naissance. Tes poignets qui manquent sont
toutes les présences. Sans visage, tu me regardes, entre mes lèvres te parlerai, même après les cendres, 5e saison. Ta beauté écrit l'absence, et ton cou frôle toujours nos cheveux. La tête évidée nous montre du blanc respirer. Ton flanc, tes seins sans veine remplaceront les miens. Et ton regard absent habite ton buste qui dit la chair, ivre de pensée. Zeus sans pied, athlète sans main, au dernier carrelage, au dernier métal, mon encre rouge séchée. Mais vous murmurez tous les textes, alors de vos globes vides, devenus souveraines. Und das ernste Schicksal blickte milder durch den Schleier sanfter Menschlichkeit. Und das ernste Schicksal blickte milder durch den Schleier sanfter Menschlichkeit. Ah non, c'est là. On va faire celui-ci. C'est extrait d'un livre à venir qui s'appelle, pour l'instant, La pierre à trois visages. Donc c'est un texte qui se divise effectivement en trois parties. C'est un poème qui a été composé à partir de l'Irlande. Et donc tous les textes ont pour cadre une femme et parlent de l'Irlande. Donc la première partie, c'est le texte qu'on va vous lire, c'est lié au fait qu'on ait trouvé une femme plongée dans la tourbe. Sans doute avait-elle été plongée dans cette tourbe en guise de châtiment. Le deuxième texte, qu'on ne vous lira pas ce soir, est un texte qui, lui, essaie de lire justement comment lier le rapport entre l'actualité du pays et puis en même temps une histoire d'amour. Et la troisième partie, c'est une femme qui parle à celui qu'elle aime, avec une lucidité qui lui fait percevoir le ressort caché du désir autant que la voix de celui qui la regrette, qui l'appelle. Alors au départ, il y a un texte que je lis depuis très longtemps, un texte irlandais qui s'appelle Le saumon de la Boyne, ou fine en cuisant un saumon, et en trempant son pouce, permet d'accéder à toute véritable connaissance. Et cette connaissance, qui est également le savoir du poète, pour les poètes irlandais, se résumait en trois mots-clés, trois expressions clés: la connaissance qui illumine, l'illumination du chant et le don d'improvisation. Et la première partie correspond sans doute à la connaissance qui illumine, du moins c'est ce que je vais essayer de prouver. Et le don d'improvisation, ce sera la troisième partie qui effectivement est basée sur l'improvisation. Donc la première partie, c'est l'histoire de cette femme qu'on a retrouvée au XXe siècle, plongée dans la tourbe. Depuis plus longtemps que le temps fourbu et plus profond que le puits le plus noir de terre d'eau noire, je suis couché, coulé, avalé. La légende écrite de mon nom a commencé sur ma peau par un cri obscuré. Ma plancher souterraine est criblée de voix menaçantes. Les crustacés rampants en grave le tourment sur chaque parcelle de mon corps, le branle des pieds à la tête, comme en braille une sentence. La légende écrite
de mon nom a commencé sur ma peau, par un cri obstrué, ma plongée souterraine est criblée de voix menaçantes, les crustacés rampants engravent le tourment sur chaque parcelle. Aurais-je volé? Ou bien, pire encore, à leurs yeux sales, m'ont enfermé? Là, de mémoire, on a retenu l'endroit. La tourbière blanche m'a momifié, j'ai été digéré. Les racines m'ont épousé. Ma nuit de noces t'était. La lune son lait moussant. De suie s'est insinuée à travers peau et tissu jusque dans les caves secrètes. De mes lèvres à mon ventre. Peut-être un jour, un baiser. Que les forêts du dessous pourrissent en moi et fermentent. Alors mon ivresse sera un diadème brillant. Un feu de sapin qu'avive la pluie fumante, humide. Attisera la flamme épaisse de la boue sur mes seins. Et confondra ma langueur à ma mémoire brou de noix. Mes rêves s'égrènent sur le fil de mon collier d'ambre. Il m'allège de mes propres excès. Captive, je me voue à la fragilité. Ces liens, ils serpentent au travers de ma nuit. Ce sont de fines radicelles, écloses, ces petites fleurs que je cueillais enfant, qu'il m'avait offerte et que j'avais cachée dans cette poche de mon manteau de laine, je ne sais pas. Sous mes ongles, il n'y a plus de couleur, pétales desséchés, poudre de baie goûtée sur ses lèvres. Alors, j'essuie sa bouche, mon sommeil opaque, s'éclaire, tisse. C'est à fort coup de bêche qu'on m'a trouvé. Elle brûle lentement, elle dégage une fumée bleue, pâle et rougeoyant. La tourbe est une fois encore dans mon crâne comme un amour qu'on vole, qu'on dérobe. C'est un arrachement. Je sens. C'est une autre naissance. Entre mes cuisses intactes. Le froid des ouvriers. Je suis nue. Sous leurs yeux. Déliée. Ma tresse de cheveux. Je suis nue sous leurs yeux, déliée. Ma tresse de cheveux. Sous leurs yeux, déliée, ma tresse de cheveux. C'est toi. Après. Hein. Après. D'accord. Très bien. Et c'est toi qui commences. Les orties ne brûleraient pas mes jambes. Là où tu marches, l'articulation de ton cou est un jour sans suture. La lumière danse entre nos riens. Glisse sur tes doigts. Une fois que les flux économiques seraient bien maîtrisés, tu pensais que nous n'aurions plus qu'à nous consacrer à la beauté et puis à l'amour.
Je ne peux tout voir, je suis dans l'attente. là en face À ma hauteur, et plus en hauteur, monter sur l'heure, réserve les morceaux d'une mémoire plus ancienne plus fraîche que celle de de nos gestes. Toi dont les yeux seuls, sont visibles, tu poses le fleuve contre ta tempe pour la première fois. Ces mots repris dans ma mémoire la luxuriance du jardin, du sycomore et de la source à l'entrée de l'Héliopolis. apparaissent sur le mien. Tes lèvres s'ouvrent quand Je ferme les yeux. les rayures du matin sur toi tracent une grille Pour mes rêves, déjà presque enfuie. L'eau n'a d'ombre que tes mots, qu'aucune traduction l'eau d'une rive n'a à l'autre d'ombre que tes mots, qu'aucune ne viendrait traduction déposer d'une rive à l'autre ne viendrait déposer mes lèvres sur mes ta nuque. lèvres sur ta nuque. L'eau n'a d'ombre que tes L'eau n'a mots, d'ombre, qu'aucune traduction Aucune d'une rive à traduction l'autre d'une ne rive à viendrait l'autre. déposer mes lèvres sur ta déposer. nuque. Je fais une bêtise, je suis désolée, j'ai distribué mes feuilles. Je suppose que j'ai plus mes feuilles. François. Voilà, on va aller ensemble. Il écoute la ballade d'Étienne chantée au Farrington après que Cathy Taylor, au fin visage, eut gagné son combat. Soudain, son Facebook clignote. Je n'oublierai jamais la baie de Dublin. Tout se mêle. Étienne a repris l'avion et d'un visage à l'autre, c'est elle, c'est sa voix qu'il entend, qui emporte les images pauvres de sa vie. Entre les mains froides qui rassemblent le puzzle et celle brûlante de la jeune veuve vivante, il y a celles qui sortent le fusil de dessous la longue veste. Il écoute Des orties la ballade ne d'Étienne brûlerait chantée au pas Farrington après gens que Cathy Taylor, au fin visage, où eut tu gagné marches. son combat. Soudain, son Facebook clignote. La lumière Je d'or n'oublierai jamais glisse la baie de sur tes Dublin. doigts. Tout se mêle. Étienne a repris Je ne peux l'avion. tout voir. Et d'un visage à l'autre, c'est elle. En face, C'est à sa la hauteur voix et qu'il plus en entend, qui hauteur, emporte monter les sur images leur pauvres réserve de sa les vie. morceaux Entre les mains d'une froides qui mémoire rassemblent plus le ancienne, puzzle et celle plus brûlante fraîche de la jeune veuve vivante, celle il y a celles de nos gestes. qui sortent le fusil de dessous la longue Toi veste. dont les yeux seuls sont visibles, tu poses le fleuve La ballade d'Étienne chantée au Contre ta tombe. Farrington. Après Ces que Cathy mots Taylor, repris au dans fin la mémoire visage, gagnait son combat. apparaissent Là, sur son le Facebook mur. clignote. Tes lèvres Je n'oublierai s'ouvrent jamais quand la je baie de ferme Dublin. les yeux. Tout se mêle. Étienne a repris l'avion et d'un visage à Les l'autre. rayures Elle, du matin sur toi Qui tracent le gris. qui emporte les images pauvres de sa vie Déjà presque enfui. entre les mains froides. Qui Mes rassemble le lèvres puzzle. sur ta nuque. Donc le dernier, qui sera aussi publié à la lettre volée, mais dans 2 ans. Le prochain, c'est Caspar de Pierre, donc c'est qui arrive. Il s'appelle Je neige, entre les mots de Villon. Donc Je neige est un poème dans la 30aine de pages, avec différentes voix, Villon et ses autres, qui essaient de ressaisir le mouvement d'écrire de Villon. Donc j'ai mis d'un côté, comme à une surface de l'eau, l'œuvre que j'ai racontée, lue à haute voix pendant 1 an, presque parce que mes voisins se posent des questions sur ma santé psychique. Donc j'inventais Villon d'un côté, donc il y avait toute son œuvre au-dessus de moi. Je dirais que le sable sous moi, c'était sa biographie. Je les ai toutes lues, enfin j'étais en immersion. Et j'ai essayé de me dire qu'est-ce qu'il y a sous les mots, quel est ce mouvement d'écrire qui fait que j'aime tant Villon, parce que c'est la basse mise, dire avec si peu tant de choses. Alors j'ai trouvé que ce qui revenait chez Villon, la seule nature, c'était la neige et le vent. Donc j'ai gardé la neige et le vent comme motif, et j'ai gardé en hors-champ les éléments de la biographie et de l'œuvre. Par exemple, la balade dépendue n'est qu'une place de grève vide. Il y a le jaune simplement de l'urine dépendue. Et donc on traverse comme ça, avec hors champ,
une force d'appel qu'on connaît de la biographie ou de l'œuvre, les faits divers, etc. Et donc c'était essayer de voir en quoi son écriture très musicale fait signe vers la musique et non pas dans les refrains. J'aime infiniment Brassens, mais je n'aime pas les ballades sur Villon, parce que je trouve qu'on fait mal à sa poésie. Ce n'est pas faire ballade. Et quand on voit la différence à l'époque des poètes de l'époque qui faisaient ballades et rondeaux, on comprend quand il cite sans cesse des dictons et qui, dans la dernière phrase, il met sur le dos quasiment le cloporte, ou je ne sais pas comment on peut dire, dans une espèce de prise soudain en renversant l'ordre, donc c'est très très musical, et c'est le contraire du refrain. Voilà. Et puis à la fin, on verra, j'ai fait du faux coquillard, parce qu'il y a un grand débat que vous connaissez sur Villon, c'est de savoir s'il était coquillard ou pas, mauvais garçon. Donc j'ai pris ses poèmes en coquillard, pour moi c'est parce qu'il voulait faire musique, c'est qu'on s'éloigne effectivement de la compréhension. Et donc j'ai refait une dernière strophe qui est en vrai faux coquillard. Voilà, on verra ce que ça donne. Voilà, donc on s'est distribué les voix de Villon. Villon et ses autres. Voix de Villon. On m'a souhaité cloître, mais ne croit au cercle parfait. Plus d'espoir près du puits, du jardin ceint de colonnes, je pars toujours chercher les noyaux des fruits flétris. Et les rues ouvertes sans même d'herbe verte, seuls les noyaux repoussent, dit-on, et les fruits disparaissent, mais ils sont chers de mémoire, chacun son éphémère. La langue se souvient autrement que la terre, et si l'on arrache mes feuilles vertes, reste ce qui pulse, ma sève sans écorce, c'est la vie sans idée. Elle bouge quand même sans progrès. Je suis cette artère, je vois tout pour la première fois. Un meurtre fait grumeau. Il pleut quand je bois, il est ma sueur quand je suis hanche de désir. Vous pouvez pendre les laits par les pieds et rien ne sortira de leur poche. Et brandir les archives, vous ne savez rien. Et le tissu de l'oreiller est le souvenir des larmes à la première lumière du matin, qui fait torche autrement que la dernière du soir, car elle n'est pas vague et qu'elle éclaire les organes, et qu'on est humble et sans défense au souvenir à 6 heures, et que le jour est plus lourd que les genoux, alors exhibez-vous les fibres de l'oreiller, le seul à qui j'ai parlé, entre les actes, entre les mots, murmure à l'étoffe. Et pour tenir la fissure, j'ai dessiné des strophes le matin, à la chaux vive, rempli la fiction de chair vivante. Entre les mots se passe ma vie blanche, qui charrie quelques glissades hors du commun. Tu lances ou je lance? Et si les coiffes et les gros poissons pourriront avec nos visages noirs, morts en terre, sans plus de lèvres, en lapidant les atours, reste l'amour. Et si les coiffes et les gros poissons pourriront avec nos visages noirs, morts en terre, sans plus de lèvres, en lapidant les atours. Et les autres tirent en riant leurs pancartes talismans, les chavirent, les distribuent. Du fer. De la couleur, ça bouge dans les rues, secoue le cocotier du sens commun. Une jarretée au-dessus de l'écarissoir, un chapeau pour annoncer le pain du boulanger. Pain du boulanger. Faux hiéroglyphes tagués sur la syntaxe des rues. L'ordre des choses coquettes. Un instant, cocotte minute. On autorise toujours tout quand on ne peut rien. On ne rit pas plus aujourd'hui. On peut tout et on n'autorise rien. Même mi-cuit, tes amis bouillis risquaient un dernier bon mot. Ce qu'est un mot dans une rue d'ordre. Comme on chérit l'écume d'une phrase, le courant d'air soudain,
l'attente de la vague, un an durant, dans une rue. Et soudain ça bruisse, soudain on détache une enseigne. L'étudiant jouit un instant du courant d'air, comme la femme qui a osé servir le mari. Ah, quelle est bonne la minute de liberté avant la pluie de coups. Alors on chérit le trou, prêt à perdre une main quand les chevaux du Châtelet viendront, bénir la pancarte hostile, crier soudain et maudire le crottin, et le fer du sabot, maracas de l'ordre, où toutes tes rêveries finissent flac. On est tous des enfants jetés avant l'eau du bain. Alors, faire déraper, virgule, déraisonner. Distribuer ce qu'on n'a pas avant de perdre ce que l'on est. Vider la phrase de son sang avant qu'il ne l'attrape, mais m'échoue de l'être. Si l'on n'entendait plus les cloches, nous mourrions de peur. Elles veulent nous faire abjurer le hasard. C'est ce que tu ne sais pas dire, le hasard. Ce que tu ne sais pas calculer. C'est mon dé. Celui qui a le carré d'as dans la manche n'est pas celui qui possède le presbytère. Mais celui qui perd, perd partout. Le perdant et le gagnant au jeu ont le même JB. Mais le perdant croit quelques minutes au hasard et son sang est plus fluide alors. Et les cils battent plus rapidement. La cloche aussi est pipée. Elle sonne toujours le couvre-feu. Mais le feu éclate. À la nuit. Jouer, c'est vous faire croire au hasard. Jouer, c'est vous faire croire au hasard. Jouer, c'est vous faire croire au hasard. Écrire, c'est vous faire croire au refrain, à la rose, votre devenir devenir rondeau. Mais je vous endors de strophes et vous caresse d'images. Dans le dernier vers, je vous mets le nez dans l'usage. Et je ne serai jamais trop vert, je perds tout. Et allez, encore un vers de trop. Trou dans la congère. J'arrache in extremis vos mélodies et les refrains. L'impuissance du vers qui n'a pas plus à dire que la carte qui se retourne avant de rejoindre la pioche. Prince glaïeul aux ans seront si crochetés la glotte pour la peau du soufflant et frappé en hurterie. Au signe je plante du blanc dans ma turquerie le bizarre mes soirs mémorables.